Shalom, tajuk renungan kita, teori palsu mengenai Allah. Ayat kita diambil dari Roma 1 ayat 21. Sebab sekalipun mereka mengenal Allah, mereka tidak memuliakan Dia sebagai Allah atau mengucap syukur kepadanya. Sebaliknya, pikiran mereka menjadi sia-sia dan hati mereka yang bodoh menjadi gelap. Satu teori yang mengatakan bahwa Allah itu berupa unsur yang wujud di dalam alam semula jadi merupakan alat penipuan setan yang paling halus. Dia menyalah-tafsirkan Allah dan berupa satu penghinaan kepada kebesaran dan kemegahannya. Teori fantastik tidak disokong oleh firman Tuhan. Cahaya kebenarannya menunjukkan bahwa teori-teori ini adalah prasarana yang menghancurkan jiwa. Kegelapan adalah unsur mereka, sensuality adalah sfera mereka. Mereka memuaskan hati yang semula jadi dan memberikan ruang kepada kecenderungan. Pemisahan dari Tuhan adalah hasil daripada penerimaan terhadapnya. Hanya ada satu kekuatan yang dapat mematahkan pegangan kejahatan di dalam hati manusia, dan itu adalah kuasa Tuhan di dalam Yesus Kristus. Hanya melalui darah Dia yang telah disalibkan, maka ada pembersihan dari dosa. Rahmat-Nya sahaja yang memungkinkan kita untuk menentang dan menundukkan kecenderungan sifat berdosa kita. Kekuatan teori spiritualistik mengenai Tuhan ini tidak memberi kesan. Sekiranya Tuhan adalah unsur yang wujud terserap di dalam semua alam, maka Dia juga diam di dalam semua manusia. Dan untuk mencapai kekudusan, manusia hanya perlu mengembangkan kekuatan yang ada di dalam dirinya. Namun, teori seperti ini jika menyusuri kesimpulan logiknya akan menghanyutkan keseluruhan kewujudan Kristen. Ia menghapuskan keperluan untuk penebusan dan membuat manusia menjadikan dirinya sebagai penyelamat dirinya sendiri. Teori mengenai Tuhan ini menjadikan firman-Nya tidak berpengaruh, dan mereka yang menerimanya berada dalam bahaya besar sehingga akhirnya dipimpin untuk melihat keseluruhan Alkitab sebagai hanya sebuah fiction. Mereka mungkin akan menganggap perbuatan baik itu sebagai sesuatu yang lebih baik daripada keburukan. Tetapi dengan Tuhan disingkirkan dari kedudukan kedaulatannya, manusia meletakkan kebergantungan mereka terhadap kekuatan manusia yang tanpa Tuhan adalah sia-sia. Kehendak manusia yang tanpa bantuan tidak mempunyai kekuatan nyata untuk menentang dan mengatasi kejahatan. Pertahanan jiwa musnah, manusia tidak mempunyai benteng penghalang dosa. Apabila perlindungan dari firman Tuhan dan Roh-Nya ditolak, kita tidak tahu sejauh mana dalamnya seseorang akan tenggelam. Mereka yang terus berpegang kepada teori spiritualistik ini pasti akan merosakkan kehidupan Kristen mereka, memutuskan hubungan mereka dengan Tuhan, dan dengan demikian mereka akan kehilangan kehidupan kekal. Shalom, Tuhan memberkati.